bawb. Mae'n hyfryd gweld pawb yn yma, cynifer wedi troi i'n gweld ni gweithio'r tywydd garw. A mae'n hyfryd bod yna gynifer hefyd ar y sgrin, ar y camera, yn ymuno yn yr addoli. Dwi'n credu bod mae cyfle neu ddechrau Matthew Bill ydy hi i ledio'r emyn gyntaf. Sydra ti ddod ymlaen. Diolch. Rhif yr emyn 147. Diolch, diolch Iesu, diolch, diolch Iesu, diolch, diolch Iesu yw fy nghân. Fedrai fyth mwy amau, fedrai fyth mwy amau, fedrai fyth mwy amau yw fy nghân. Fedrai fyth ddiw hebddo, fedrai fyth ddiw hebddo, fedrai fyth ddiw hebddo yw fy nghân. Ef sydd yn fy nghynnal, ef sydd yn fy nghynnal, ef sydd yn fy nghynnal yw fy nghân. Diolch halleluia, diolch halleluia, diolch halleluia yw fy nghân. Rhif yr emyn 147. O'r Hen Testament, o lyfr Nehemia, penod 8, adnod a detholiad o adnodau o'r adnod cyntaf ymlaen. Dyma nhw'n gofyn i Ezra'r ysgrifennydd ddod yno gyda llyfr cyfraith Moses, yr oedd yr arglwydd wedi roi i bobl Israel. Roedd pawb yn gwrando yn astyd ar beth roedd sgrôl y gyfraith yn ei ddweud. Dyma Ezra yn agor y sgrôl. Roedd pawb yn ei weld yn gwneud hyn gan ei fod i fyny ar y llwyfan. Pan agorodd y sgrôl, dyma'r bobl i gyd yn sefyll ar eu traed. Yna dyma Ezra yn bendithio'r arglwydd, y Duw mawr, a dyma'r bobl yn ateb Amen, Amen, a chodi dwylo. Yna dyma nhw'n plygu'n isel i addoli'r arglwydd a'i hwynebau ar lawr.
Roedd y bobl wedi dechrau crio wrth rando ar y gyfraith yn cael ei ddarllen iddyn nhw. Mae heddiw'n ddiwrnod wedi gysegru i'r meistr. Pidiwch bod yn drist, bod yn llawen yn yr arglwydd sy'n rhoi nerth i chi. A daw'r ail darlleniad o'r Efengyl yn ôl Lug, penod 4, a'r 4 adnod ar 10, hyd y 10 ar 20. Dychwelodd Iesu yn nerth yr ysbryd i Galilea. Aeth y sôn amdano ar hyd y lled y gymdogaeth. Yr oedd yn dysgu yn ei synagogau ac yn cael clod gan bawb. Daeth i Nazareth, lle roedd wedi ei fagu. Yn ôl ei arfer, aeth i'r synagog ar y dydd Saboth a chododd i ddarllen. Rhoddwyd iddo lyfr y proffwyd Eseia, ac agorodd y sgrôl a chal y man lle roedd yn ysgrifenedig. Y mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fe eneinio, i bregethu'r newydd da i glodion. Y mae wedi fanmon i gyhoeddi rhyddhad i garcharorion ac adferiad golwg i ddeillion, i beri i'r gorthrymedig gerdded yn rhydd, i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Wedi cael sgrôl, a'i roi yn ôl i'r swyddog, fe esteddodd, ac yr oedd llygaid pawb yn y synagog yn syllu arno. A'i eiriau cyntaf wrthynt oedd, heddiw, yn eich cliw chwi, y mae'r ysgrythyr hon wedi ei chyflawni. Yr oedd prawf yn ei gymrydwyo ac yn rhyfeddu at y geiriau grasusol oedd yn dod o Ionawr gan ddweud, ond nid mab Joseph yw hwn. Ac meddai wrthynt, diau yr adroddwch wrthyf y ddihareb, feddyg, icha dy hun, a dweud yr holl bethau y clwsom iddynt ddigwydd yng Nghapernaum, gwna hwy yma hefyd yn mro dy febyd. Ond meddai, yn wir, rwy'n dweud wrthych nad oes dim croeso i'r un proffwyd ymro i febyd. Ar fy ngwir, rwy'n dweud wrthych, yr oedd llawer o wragedd gweddw yn Israel yn nyddiau Elias, pan geywyd y ffurfafen am 2 blynedd a 6 mis, ac y bu newyn mawr ar yr holl wlad, ond nid at un ohonynt hwy yr anfonwyd Elias, ond yn hytrach at wraig weddw yn Sarepta yng Ngwlad Sidon. Ac yr oedd llawer o wahan gleifion yn Israel yn amser y proffwyd Eliseis, ac ni lanhawyd o'r un ohonynt hwy, ond yn hytrach Naman y Syriad. Wrth glywed hyn, llanwyd pawb yn y synagog a dicter, codasant a bwriasant ef allan o'r dref a mynd ag ef at ail y bryn, yr oedd ei tref wedi ei hadeiladu arno, i'w lluchio o'r glogwyn. Ond aeth ef drwy canol hwy ac ymaith ar ei daith. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o iair sanctedd. So, ysbryd y meic yma, hyfryd eich gweld chi, gymaint ohonach chi. Oes adnod? Oes ffantastig. Gwych, dim ond fel. Ddim yn tîm yn glanta, ie? Mae'r arglwydd yn dda i bawb. Mae'r arglwydd yn dda i bawb. Y rhai sy'n gwneud daioni sy'n blant i Dduw. Y rhai sy'n gwneud daioni sy'n blant i Dduw. Wel, diolch o galon i chi. Hyfryd iawn, ewch yn ôl i eistedd. Dwi am roed
ei gair wrthoch chi, sôn am Iesu, a da ni am mynd yn ôl mewn amser. Da ni am mynd yn ôl mewn amser i'r 8,000 o flynyddoedd fel da ni'n hoffi gwneud yma yn y capel yma. A i dre fechan o'r enw Nazareth. Os da rwy'n yn gwybod am Nazareth? So rwy'n yn gwybod beth yw rwy'n special sydd wedi dod o'na? Beth am yr sawl da ni yn sôn amdano fo? Beth a hefyd? Gwenol, rho gynnig gan ni. Sam llawer o bobl wedi dod o Nazareth, felly mae gen ti siawns go dda. Iesu, dyna ni. Diolch i chi. Wel, ar y Sabos, sef ar ei Sul nhw, oedd Iesu yn arfer dod i rwla fel hyn, a ddoldi. A da chi'n gwybod pa grefydd oedd Iesu yn ei ddilyn? Da ni wedi clywed am Gristnogaeth, do? Da ni wedi clywed am yr Islam. Ond pa Iddewiais? Ie, da iawn. A beth da ni'n galw addоldau yr Iddew? Ti'n gwybod, Matthew? Efallai bod chi wedi dysgu o ella yn eich addysg grefyddol neu yn yr ysgol Sul. Synagog, arbennig iawn, da iawn. Mae'n golygu cynulliad, lle mae pobl yn dod at ei gilydd. Da iawn. Ac yna, fel y fan hyn, oedden nhw'n gweddio, darllen o'r Beibl, neu o'r Hen Testament i Beibl nhw, ac oedden nhw'n defnyddio sgroliau fel hyn. Gwennon ni wedi gwneud ffafra fe, ni wedi dod i agor sgrol y fan hyn. Oherwydd beth oedd yn digwydd oedd y swyddog yn cynnig i rywun special fel Gwenno, cynnig gallu darllen adnod. Ti fodlon agor y sgrol yna? Os modd i ti darllen o? Dychwelodd Iesu yn nerth yr ysbryd i Galilea, aeth i sôn amdano ar hyd y lled y gymdogaeth. Diolch yn fawr iawn. Felly, dyna adlewyrchu hanes dechrau gweinidogaeth. Dyna pan ar y ddechrau brigedu. Ath o i Nazareth, ath o i hen dreo a dechrau brigedu. A dim yna rwy'n y swyddog yn rhoi sgrôl o'r fath yna. A diolch i ti am ddarllen o hwnna. Beth ydych chi'n deimlo pan ydych chi yn yr ysgol a ydych chi'n gofod perfformio o flaen pobl? Ydych chi'n teimlo'n hapus, hyderus? Ydych chi'n mynd i ddweud jokes o flaen pawb a pethau fel yna? Neu ydych chi'n teimlo chydig bach yn wahanol? Fflir, ti'n perfformio yn yr ysgol? Dwi wedi gweld ti'n perfformio yn y capel. Sut ti'n teimlo? Yn hapus? Wel, da iawn. Dwi'n nerfus fel arfer, ond wedi fi perfformio yna dwi'n hapus. Ynde? Ond meddyliwch y fan hyn, dyn Iesu yn ymddangos o flaen ei ffrindiau, ei gymdogion, ac yn dechrau darllen o'r Beibl. Ac oedd o'n job newydd iddo fo. Ydych chi'n gwybod beth oedd job neu gwaith Iesu cyn iddo ddod erbyn yr alwad neu'r gweinidogaeth? Oedd o, wel, na i helpu chi, oedd o'n fab i Joseph, a da ni'n gwybod beth mae Joseph yn neud, oedd o'n saer coed. Felly dyna oedd y job oedd o'n di arfer efo fo, ond oedd o yn ôl i arfer oherwydd bod o'n iddew da yn mynd i'r synagog. Reit ta. Ond, ath pethau ddim lawr yn dda iawn pan oedd o'n pregethu. Oedd pethau'n dechrau'n dda iawn, a dyma'n cael lot o glod. Ond ar y ddechrau dweud pethau yn cweit yn licio. Ar y dweud pethau fel yn dweud bod pawb yn gyfartal. Dim just dynion, ond merched hefyd.
dim just pobl Israel, ond pawb. Doedden nhw'n licio hynna. So dyma nhw'n troi arno fo. Eu bwriad nhw oedd gwthio fo oddi ar y clogwyn. Am beth sobor ynddo. A dyma'r wers dwi'n uno i chi gael wrth i chi adael. Roedd Iesu'n awyddus deud y gwir. Mae'n bwysig i nina deud y gwir. Hyd yn oed os diolch chydig bach yn neud i deimlo yn ansicr. Mae'n bwysig i ni weld pawb yn gyfartal a bod ni yn cynnig rhywbeth sydd ar gael i bawb. A dyna pan ydych chi'n dod i'r capel. Dych chi yma i wrando, dych chi yma i ddysgu. Ond eto, dych chi yma i fynd allan i'r byd. Deud y gwir, i fod yn bobl dda, ac i weld pawb yn yr un ffordd a dych chi'n gweld eich hunan. Wel, diolch o galon i chi am wrando, hyfryd, a pob lwc i chi yn yr ysgol Sul. Yeah. Parhawn ein addoliad drwy Ganur Emyn 302. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd, heb feddu dim, ac yntain rhoddi popeth im. Ac yn y blaen. Rhif yr Emyn 302. Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw tragwyddol, dawn gerf dyfron yn llawn diolchgarwch am dair sanctaidd, sy'n ein harwain ac yn ein haddysgu. Yr ydym wedi clywed heddiw am Iesu dy fab, yn ein nerth a'i ostyngeidrwydd, yn cychwyn ei weinidogaeth ymhlith ei bobl ei hun, ac eto yn cael ei wrthod. Yn yr un ffordd, gwyddom y gallwn yn aml fethu cydnabod dy waith, ath gynadwri yn ein bywydau ein hunain. Ysbryd glân, rydym yn dy wahodd i weithio yn ein calonau. Dysga ni agor ein llygaid a'n meddyliau i deimlo dy ddwyfol bresenoldeb, hyd yn oed yn yr hyn sy'n ymddangos yn gyffredin neu'n annisgwyl. Bydd gyda ni
pan fyddwn yn profi dicter neu rwystredigaeth fel y gwnaeth pobl Nazareth. A dysga ni i ymwrthod rhag yr ymdeimlad hwnnw. Gwarchod ni rhag nygyddiaeth ein byd, a rhoi ni'r gallu i glywed ac i ymddiried yn dy fwriadau tawel. O arglwydd, rho nerth i ni fyw yn ôl y neges a gyhoeddodd Iesu, gobaith i'r clawd, ryddhad i'r ceithion, iachad i'r gorthrymedig. Diolchwn o weld gwaith y tangnefweddwyr yn y dwyrain canol yn yr wythnos a fu, gyda'r gwistlon a'r carcharorion yn dychwelyd at eu teuluoedd. Helpa ni i fyw fel gweision ffyddlon, gan ddangos dy gariad a ddysuru i'r rhai sydd ar ymylon cymdeithas, fel y gwnaeth Iesu yn ddiflino, a hynny yng ngwyneb gwrthwynebiad i bobl ei hun. Diolch yn fawr i'r rhai sydd yn dyfod yma i'r crwys, yn ôl ei harfer o sul i sul i wrando ar dair. Edrychwn ymlaen at dderbyn rhagor ein plith, mwyn iddynt deimlo'r ysbryd newydd sydd ar waith yma. Gwyddost o'r gorau arglwydd, y daw cyfnodau heriol yn ein bywydau. Rho ni'r ymarweddiad a'r nerth a ddangosodd y fab, hyd yn oed yng nghanol dicter y gwrthodiad. Rhedodd yr yrfa gan gadw'r ffydd. Rhoi ni ysbryd o dysteri o ymynedd wrth ymdrin a'n gilydd. Gyfynwn am nerth fel y gallan llwyr ymroi ddywyllus ac ymddiried yn gynllun mawr. Arglwydd Iesu, mae dy gynedwr i ar gyfer pawb, pob cenedl i syrhod. Disg ni i ymestyn ein breichiau a'n gweithredoedd teg at bawb o'n cwmpas yn ein cymdeithas. Waith beth fwy cefndir i statws neu hanes. Helpa ni fyw yn wirioneddol fel dy bobl, yn cynnig y gwir newyddion da i'r rhai o'n cwmpas. Yn nerth yr ysbryd, arglwydd, carwn i ti ein harwain ni i fod yn fwy teilwng o'r alwad a roddaist i ni. Gad i ni fod yn bobl sy'n credu, yn bobl sy'n addoli, ac yn bobl sy'n gweithredu i'r clod i thair a ddenw sanctaidd. Yn heiddiant yr un am dysgodd wrth weddio ein tad.
Fi byrhawn neu'n haddoliad trwy gannu'r emyn, rhif yr emyn 279. Mae ysbryd yr arglwydd arna fi, I law ef am tywys am ymlaen. Danwono fi I rannu'r newydd da, a seinio nodyn gobaith yn fy nghân. Fe'n galwodd I gyhoeddi'r newydd da, fod cyfoeth gwir ar gael I dleulu'r tlawd, ac am ein bod drwy Grist yn blant I Dduw, cyfleidiwn bawb yn gyfaill ac yn frawd ac yn y blaen. Rhif yr emyn 279.
cwestiwn fi asa Cymro traddodiadol yn ei ofyn wrth gwrdd â rhywun. Nawr te, pwy ydych chi? Yna, os nad o'n gwbl hapus gyda'r ateb, ia, ond pwy ydych chi? Pwy di'ch tad? Y cwestiwn efallai fysa Sais yn ei ofyn, fel dos i ddeall tra'n byw yn Lloegr, oedd, beth ydych chi? What do you do? A cwestiwn dwi'n gofyn i fi fy hun o bod yr ymateb a gafodd Iesu yn ystod ei weinidogaeth yn ei wlad enedigol a'r fro ble magwyd o. Sut be asau ni'r Cymru wedi ymateb at Iesu a'i neges? Pa gwestiwn fysa ni wedi ofyn wrth gwrdd â fo am y tro cyntaf? Rwan ta, pwy ydych chi siawns? A tybiau i, y dawr ateb yn ôl gan Iesu, wel, Iesu o Nazareth ydw i. Ia, ond pwy ydych chi? Wel, Iesu, mab Joseph ydw i, o linach y brenin Dafydd. Yna mae fysa'r Cymro yn dod i ddeall ac i wneud y cysylltiad teuluol. Pa gwestiwn? Be asa Sais wedi ofyn yn y cyfnod yna wrth gwrdd â fo am y tro cyntaf, petai nhw wedi cyd oeroesi. Now then, what are you? What do you do? A tybiwn ni dawr ateb yn ôl, well, I was a carpenter that helps in our family business, but now I am a rabbi. Yna, mi fysa'r Sais wedyn yn dod i ddeall ble mae o yn ffitio o ran statws cymdeithasol. Yn y darlleniad gawson ni'n gynharach, daw y syniadau rhwng pwy a beth ydy Iesu ben a'i gilydd yn yr hanes hwn. Mae'r gwrthdaro yma yn boenus o drist. Yn y fengil Lug, daw'r hanes heriol yma ar ddechrau ei weinidogaeth. Wedi iddo gael ei brofi yn yr anialwch gan neb llai na Satan ei hun. Yma, yn y synagog, yn Nazareth, mae flaen ei hwn crawd, yn y dref ble magwyd o. Siawns geith o groeso, a chyfle i ddal i fyny, gyda phawb i gymdogion, teulu ac yn y blaen. Ond chawn ni ddim gwybod am feddyliau Iesu wrth iddo ymweld â'r llwybrau blentyndod, a chyfarfod a theulu, ffrindiau a hen gymdogion. Chawn ni ddim gwybod pam mae'n penderfynu dechrau i weinidogaeth yn Nazareth, ei ardal. Yr hyn wyddom ni, roedd yr ysbryd glân yn bresynol. Yn llawn yr ysbryd, cychwynodd Iesu ar ei genhadaeth gyda'i bobl ei hun, mae'r stori yn mynd. Yn ei gynefin ei hun, yn ei gynulliad ei hun, sef y synagog ar y seithfed dydd. Ydy, mae'r croeso yn dda. Yn orfoddelus o dda, a maen nhw'n falch. Ond buan, mae pethau yn dechrau suro mewn modd tor colonus. Mae'n dor colonus wrth i ni ddarllen ac yn ei wrando ar yr hanes yma. Beth ddigwyddodd a sut bu i bethau suro cyn gymaint? Fel ym mhob pwyslais gan Lug, mae'r pwyslais ar y daith sydd rhaid i'w wneud. Mae rhywbeth yn anorfod am ymweliad Iesu y diwrnod hwnnw. Ar garreg y drws, maen nhw'n deud, y mae dechrau pob taith. A dyma yn union mae Lug yn ei roi i ni, y daith anorfod yma. Beth am ni fyfyrio tipyn a dilyn dechrau'r daith hon? Dywedir weithiau fod llywodraeth newydd, ac efallai gweinidogion yn cael rhyw fath o fis mêl
Cyfnod byr ar ddechrau pan fydd pawb bron yn barod i roi cyfle i phrofi ei hun. Yn nes ymlaen wrth gwrs ym myd gwleidyddiaeth y daw y feirniadaeth lem a'r gwrthwynebiad ffyrnig. Ar y dechrau, roedd Iesu yntau yn cael clod gan bawb. Fe ai o gwmpas Galilea i ddysgu yn y synagogau, ac roedd pobl yn tyrru i wrando arno ac yn ei gymeradwyo. Ar y saboth hwnnw, cawn glywed aeth i'r synagog yn ôl i arfer. Gallen ni gyfeirio at ei arferiad o fynd i'r synagogau i ddysgu'r bobl, neu at y ffaith i fod yn iddew da a ffyddlon i'r addoldy. Dwi'n tybio bod y ddau yn wir, yr athro a'r iddew ffyddlon diwiol. Dwi'n tybio hefyd na fe ysau popeth at fodd Iesu wrth iddo fynd i'r synagogau ac i'r deml yn Jerusalem. Yn sicr ni fesai agwedd pobl blaenllaw yr addoldau teg ato at i fodd y chwaith. Ond yn hynny, mae o'n driw iddyn nhw ac yn mynychu yn ôl i arfer i addoli'r tad nefol. Eto, mae'r Iesu yn esiampl i ni heddiw. Mae diben pob cyfarfod hyfryd fel glywson ni gan William Williams, fel heddiw i'w ymgynnull mwyn addoli Duw. Dyna pam da ni yma. Gan fod gan Iesu bellach enw fel rabi neu athro, cafodd Iesu wahoddiad y diwrnod hwnnw i ddarllen y llys a'i esbonio. Fe welwch chi'r sgroliau o'n i wedi dangos i'r plant, wel dyna yn union ddigwyddodd ar y diwrnod hwnnw, ac agor y sgrôl. Yr arferiad wrth gwrs, y bryd hynny oedd sefyll wrth darllen ac yna eistedd i bregethu. A fe gafodd darlleniad o lyfr Eseia. Roedd y darlleniadau yn y synagogau yn dilyn patrwm penodol o ran pryd a beth oedd y sgrôl neu'r llys dan sylw. Fel y geir heddiw yn y llithiadur sydd ar gael i ni. Yn bwrpasol heddiw, dwi wedi penderfynu dilyn patrwm penodol y llithiadur ar gyfer y sul hwn. Mae yna reswm rhagluniol a norfod ynglyn â'r sgrôl a ddewiswyd y diwrnod hwnnw i Iesu. Dyma'r hanes. Y mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fe eineinio, i bregethu'r newydd da i dlodion, y mae wedi fanfon i gyhoeddi rhyddhad i garcharorion ac adferiad golwg i ddeillion, i beri i'r gorthrymedig gerdded yn rhydd. Dyma efengil newyddion da mewn gwirionedd. Cyhoeddi yma y mae Iesu newyddion da i'r llodion, wrth gwrs y carcharorion, y deillion, y gorthrymedig, gellir gweld fod yr efengil ar gyfer pobl yng Nghennys, pob oes, ond mae'n debyg fod cyfeiriad arbennig yma at weddill ffyddlon Israel, y pobl nad oedd yn yr addoldy, a ddisgrifid yn aml mewn termau fel hyn. Yna mae'r hanes yn parhau. Wedi cael sgrôl a'i roi nôl i'r swyddog, fe esteddodd Iesu, ac yr oedd llygaid pawb yn y synagog yn syllu arno. A'i eiriau cyntaf wrthynt oedd, heddiw yn eich cliw chi, y mae'r ysgrythyr hon wedi chyflawni. A thrwy ddyfynnu'r geiriau hyn, eu cymhwyso at ei hun, roedd Iesu'n uniaethu hun gyda'r gwas yr arglwydd. Ac yn sicr buaser gynulleidfa wedi deall i fod yn dweud mai proffwyd ydoedd. Ond fy marn ni, sgwrs mae cysylltiad meseianaidd i'r geiriau yma. Hefyd
mi fysa hynna di taro meddyliau'r bobl a oedd yn gwrando. Yn sicr dyna oedd pwyslais Seffareli yn ei gyfres dyledu Jesus of Nazareth o gyfleu'r olygfa bwysig hon. Yna, cawn glywed ar y dechrau roedd pobl wrth ei bodd. Roedd pobl yn ei gymeradwyo ac yn rhyfeddu at y geiriau grasusol oedd yn dod o iennau ef, gan ddweud, ond nid mab Joseph ydy hwn. Roedden nhw'n falch fod un o'i meibion eu hunan yn pregethu mor dda ac yn cynnig neges mor obeithiol. Rhaid cofio, roeddent eisoes wedi clywed iddo wneud pethau mawr yng Nghapernaum ac yn disgwyl, wrth gwrs, iddo fo wneud pethau tebyg yn Nazareth hefyd. Ond gwyddai Iesu nad awydd iach i dderbyn iachadwriaeth Duw oedd tu ôl i'w geiriau a'i meddyliau y diwrnod hwnnw. Beth afiach oedd ceisio arwydd i ddiwallu i chwilfrydedd neu i borthu i balchder. Tybiau mae nhw yn ei weld fel rhyw gonsuriwr efallai, gyda hydlas i ddatrys eu problemau heb ymdrech ar eu rhan nhw. Ond nid dyna a dyma hanes dyhead pleidleiswyr y dyddiau yma, wrth iddyn nhw bleidleisio am eu rhadweinwyr. Maen nhw chwilio ond nid ydyn nhw am y tempion slic heb dderbyn eu cyfrifoldeb a'r angen am ymdrech mewn cymdeithas. Yma, nid oedd gennynt y ffydd yn Iesu mewn gwirionedd. Yn hytrach, trwy ddisgwyl iddo fo wneud rhyfeddodau y tricia mwyn gwneud hyn, oedd Iesu yn ddigon effro i sylweddoli mae dyna oedd ei gwir deimlad yma. Dyma eto oedd prawf i Iesu, prawf arall. A fe wni, roedd o mond newydd o resgyn y prawf mawr na, sef temtiad gan Satan yn yr anialwch. Felly dyma bobl ei hun yn cynnig prawf iddo fo. Tynnodd ei sylw at y ffaith mae prin iawn oedd parch pobl eu hardaloedd eu hunan i'r proffwydi erioed. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, nad oes dim croeso i'r un proffwyd ym Mro ei febyd. Y dylid cofio byd pobl dieithr, cenedl ddynion yn aml, yn baratoch a lawer i roi sylw i neges y proffwydi na'r Israeliaid. Yn barotach i gredu ac felly i dderbyn bendithion Duw. A sylweddolau Iesu yma fod yr un peth yn wir amdano ynta ym Mro ei febyd. Petai o'n fodlon porthi chwilfrydedd y bobl byddent yn barod i warddel dros dro beth bynnag, fel hogyn o'r ardal, ac yn helpu i roi enw'r lle ar y map. Fe wni, wrth gwrs pawb yma, roedd pobl yn edrych lawr ar Nazareth ac wedi bod yn yr Hen Testament ac erioed. Ond doedd Iesu ddim am chwarae y rôl yma. Dim dyma oedd dymuniad Iesu, a gwyddai nad oedd yno fawr o mateb i wir gynadwri. Da ni'n cweit yn siŵr beth ddigwyddodd a pryd ddigwyddodd yn ei bregaeth pan drodd y gynulleidfa yn ei erbyn. Ond o'i edrych mae rhywbeth yn digwydd rhwng adnod 22 ac adnod 28. Mewn cwta 7 adnod mae yna rhywbeth yn digwydd. Ond beth nawn ni o astudio hyn ydy sylwi pa mor drawsnewidiol a radical yw beth mae Iesu yn ei roed i ni yn yr adnodau hyn. Ar fy ngwir, rwy'n dweud wrthych, yr oedd llawer gweler y pwyslais yma, o ragedd gweddw yn Israel yn nyddiau Elias, pan geiwyd y ffurfafen am 2 blynedd a 6 mis, ac y bu newyn mawr ar yr holl wlad.
ond nid at un ohonynt hwy yr afonwyd Elias, ond yn hytrach at wraig gweddw yn Sarepta o bob man, yng ngwlad Sidon sydd yn Libanus heddiw. Gwlad cenedl ddynion. Ac yr oedd llawer o wahanglwyfion yn Israel yn amser y proffwyd Eliseis, ac nid lanhawyd yr un ohonyn nhw, ond yn hytrach Naman y Syriad. Wrth glywed hyn, llanwyd pawb yn y synagog a dicter. Felly, merched, gwahanglwyfion, cenedl ddynion, pobl israddol, cymdeithas Israel 2000 o flynyddoedd yn ôl. Gwehilion, os mynnech chi. Oedd merched yn aelodau eilradd o gymdeithas. Gwahanglwyfion yn astudion cymdeithas. Cenedl ddynion yn cael ei gweld fel pobl paganaidd, llwgwr, godinebus. Roedd hyd yn oed coel ymhlith yr Iddewon ac ymadrodd fod cenedl ddynion wedi cael ei creu gan Dduw fel cynnydd neu priciau tân ar gyfer tannau uffern. Roedd cael ei atgoffa yn y synagog gan un o'i plith fod Duw yn ffafrio pawb gan gynnwys gwehilion cymdeithas yn gwbl ffrwydrol. Yn bwrpasol mae'r Iesu'n sôn am y proffwydi Eliseis, proffwydi na chafodd ei derbyn gan Israel yn ei hoes. Yn bwrpasol mae Iesu'n sôn fod ffydd y gwehilion yn ei codi uwch y sawl nad yw'n credu yn ei wlad ei hun. Maen nhw'n gandryll. Yn aml iawn, da ni wedi gweld ar y teledu droion, fel mae teimladau cryfion yn ymledu yn gyflym iawn mewn tyrfa o unrhyw fath, a gall dyrfa fod yn ofnadwy o beryglus. Ac mae Luc yn adrodd yr hanes fel y ganlyn. Codasant, bwriasant ac ef allan o'r dref, a mynd ag ef hyd at ail y bryn yr oedd ei tref wedi adeiladu arno, i'w lliwllio o'r clochwyn. Felly, eithant a fo i'w fwrw allan o'r dref, gan fwriadu ei ladd. Eithant a fo at ail y bryn. Os ewch chi byth i Nazareth, fe welwch y clogwyn hwnnw. Ac oherwydd yr hanes gelwyr y lle heddiw yn mynydd y naid. Mae hi'n fan serth ar y naw ble gellid yn hawdd taflu rwyn i lawr a'i ladd. Dyna'r agflas o'r asgasedd a'r awydd i'w ladd a fyddai'n digwydd rhai blynyddoedd i Iesu yn ddiweddarach. Y tristwch yw dyma olygfa o'r mynydd o'r ail y bryn yma. Dyma olygfa a man a fesau yn gwbl gyfarwydd i'r Iesu, a fesau yn nabod y lle i'r dim iddo fo fod yn blentyn. Yna, mi fesau wedi gallu gweld mannau ffurfiannol i fywyd a'i draddodiad. Capernaum, mynydd Tabor, mynydd Carmel, dyffryn glas ffrwythlon i Israel, ac man Armageddon, llyfr y datguddiad. Ac o ran yr hyn sydd yn digwydd nesaf, nid yw brawddeg seml Luc yn manylu o gwbl, ond aeth ef drwy canol hwy, ac ymaith, a nodwch hyn, ac ymaith ar ei daith. Ond mae'n codi'r cwestiwn yn ei meddyliau sut lwyddodd Iesu i ddianc. Dydyn ni ddim yn cael gwybod sut. Grym ei bersonoliaeth efallai. Yn sicr mi wn i y buasau gwrthgyferbyniad o ran ei ymarweddiad, hunanfeddiannol a chwythau, y dorf wedi colli ei pennau. Efallai fod y dorf wedi ei dallu gymaint gan ei cynddaredd, fel nad oeddynt yn sylweddoli beth oedd yn digwydd.
efallai ymyrraeth gan y tad nefol, yr ysbryd glân, yn sicr gwyddom nad oedd ei amser wedi dod eto, a diolch am hynny. Sut y basa ni, y Cymru, wedi ymateb wrth gwrdd ar Iesu ar y diwrnod hwnnw? Fytawn ni wedi cyd-oesi ac wedi cyd-fyw efo. A fysa ni wedi dweud wrtho tu allan i'r synagog, pwy ti'n feddwl wyt ti? Cywilydd arna ti, yn dod i'r synagog yn dweud y fath bethau, dwi'n nabod y dad. Cywilydd pobl Nazareth y diwrnod hwnnw oedd peidio adnabod y tad nefol yn y mab. Peidio adnabod, cydnabod y mab, y Duw ymlith ei bobl ei hun. Roeddent fel y Cymru wedi glynu gormod at pwy oedd o. Mab Joseph yn hytrach na'r hyn ydi o. Roeddent fel y Sais wedi glynu gormod at beth oedd o yn y gorffennol yn hytrach na derbyn a gweld yr Iesu sydd ar y foment honno ac a fydd. Doedden nhw ddim am ei dderbyn fel proffwyd, fel y gwaredwr a'r prynwr, fel y sawl sydd yma i wasanaethu ac i gynnig gobaith i'r tlawd, y sawl sydd yma i ryddhau'r ceithion ac i ddod â iachad a rhyddid, nid yn unig i bobl Israel, o'r cenedlaeth i gyd. Beth bynnag yw ein hanes, ein statws, ein tras, mae'r gallu gennym ni gyd canfod teyrnas Dduw a derbyn yr Iesu yn arglwydd. Wrth i mi gloi, gai gynnig arweiniad i chi, sydd wedi bod yn gwbl allweddol o ran fy nhaith i fel Cristion. A mae'r arweiniad yma yn amlwg yn yr adnodau hyn. Yr adnod gyntaf yr hoffwn i dynnu'ch sylw chi yw hon. Yn ôl ei arfer, aeth i'r synagog ar y dydd Saboth. Yr arfer o fynychu. Mae'n harferion yn dyfodau ni mor fregus, ond maen nhw'n gwbl hanfodol gan ei fod yn sicrhau ein bod yn gwrando'n gyson ar air Duw. Mae derbyn y moddion gras yn rheolaidd, yn gymaint o fendith, yn llesol, a mae'r frawddeg honno yn cynnig gymaint o gysur ac yn dweud y cyfan. Os ddysgan ni unrhyw beth am y cyfnod clo a'r sgil effaith Covid, yr hyn sydd yn amlwg yw'r effaith ar ein harferion, wrth i ni weld addoldau yn peidio ailagor, a chynulleidfaoedd yn edwyno wedi'r clo mawr. Felly mae'r arfer yn gwbl allweddol. Yr ail adnod. Yr oedd pawb yn ei gymeradwyo ac yn rhyfeddu at y geiriau grasusol yn dod o Ionawr gan ddweud, ond nid mab Joseph yw hwn. Gaich atgoffa, nid pob amser y byddach yn cymeradwyo ac yn rhyfeddu at y geiriau a ddaw mewn unrhyw gapel neu eglwys. Dywed Luc, wrth glywed hyn llanwyd pawb yn y synagog ag dicter. Dros y blynyddoedd rwyfina fel chitha wedi weithio cael fy siomi neu'n synnu gan neges yn nifer o'n addoldau. Ond beth sydd yn gwbl hanfodol ydy yr wythnos ddilynol. Beth sy'n digwydd wedyn? Wel, cael yn cyfareddu, cael yn ysbrydoli, cael yn codi, ond yr arfer a hefyd, da ni yma i wneud un peth, sef addoli Duw. Addoldy oedd synagog Nazareth yn amser Iesu. Fel pob addoldy yng Nghymru heddiw, maen nhw yno wedi codi mwyn i ni foli Duw, nid ei bobl. Felly awn ati o'r newydd yn ôl ein harfer i glodfori Duw. Sut ydym fel pobl am fod yn deilwng ohono ac yn gynhadon yn ei enw? Wel,
i gloi fe soniais i'n hynt am ymarweddiad hunanfeiddiannol Iesu. Mae'r ateb yno. Pam na chollodd Iesu i ben ac ildio i ddicter. Cofiwch gyfeillion annwyl sydd ddechreuodd yr hanes heddiw. Clown hefyd gan Lug. Dychwelodd Iesu yn nerth yr ysbryd i Galilea. Felly mae gennym ni y rhodd arbennig yma, a nerth arbennig sydd ar gael i ni yn yr ysbryd. Mond i ni ddysgu ei feithrin, mi fyddan ni yn iawn yng ngwyneb pob her. Y mae ysbryd yr arglwydd arnom. Mwyn ei enw, a'i lan ysbryd. Amen. Ein hemyn olaf yw rhif yr emyn 811. Yn bawb fy'n wrol dros y gwir, dy enw pyr folianwn. Am olau gwell i wneud dy waith mewn hyfryd iaith diolchwn. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 811. Mwyn y gair, mwyn yr oen, mwyn ei boen a'i gariad, gwna ni'n ddissyflyd dros y gwir, a gwna ni'n byr ein rhodiad, a mynd rhagom i ddwasanaethu di a'n gilydd, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.